Kunwi i ɣ-d-ittwalin lawan-a, azul u merḥba yes-wen ɣer uɣmis n wass-a. Di tazwara, aselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ihenna amtil-ines n Maqdunya Georgi Ivanov ilmend n lɛid aɣelnaw n tmurt-is, imeslay-as ɣef lxedma usnerni n wassaɣen n lemɛawna yellan gar snat n tmura. Di Tlemsan, ittkemmil uɛiwed n tmuɣli di lǧiridat n lvuṭ, dɣa srabes n tɣiwant rezzun ɣur-sen aṭas n yimezdaɣ ujerred neɣ uceṭṭeb. Ttfaṣil akked Nesrin Ɛelwan. Am lwilayat nniḍen, lwilaya n Tlemsan tebda tettheggi i ttiɛad n tefranin n tɣiwanin sin wagguren meqbel. Dɣa yebda-d leqdic n uɛiwed n tmuɣli deg lǧridat n lvuṭ, u imezdaɣ ttruḥun-d i ujerred deg ismawen-nsen. بطاقة الانتخاب، كانت عندي بطاقة انتخاب. Usiɣ-d i wakken ad ɛiwdeɣ lkarṭa-inu n lvuṭ, lliɣ sɛiɣ yiwet, tura mi beddleɣ amkan n tmezduɣt, usiɣ-d beddleɣ-tt. بالواجب الوطني. أنا جينا اليوم هنا باش نبدلوا Usiɣ-d ass-a ɣer da imi beddleɣ tamezduɣt, kkseɣ isem-iw u jerrdeɣ-t dagi di Tlemsan, akka ad nexdem lwajeb-nneɣ. الانتخابية تاعنا باش نديروا الدور تاعنا كمواطنين جزائريين في عملية الانتخابات. Lxedma ad tetteddu di tegnatin ifazen, wannect-a yakk s ubeddi d uneḍḍam i yessishlen lumur n ujerred d ubeddel di lǧridat-agi n lvuṭ. Yebda-d leqdic n uɛiwed n tmuɣli i lǧridat n lvuṭ, wara ad yilin ɣef teɣzi n 15 wussan. D leqdic i yebdan si 30 août alammi d 13 septembre 2017. D leqdic i iteddun akken ilaq, yella-d uqeɛɛed n lbirawat di lmus n lvuṭ, anda leḥsab n yimvuṭiyen ɛeddan i 500. Leḥsab n yimvuṭiyen di lwilaya n Tlemsan di tefranin iɛeddan d nnig n 135,000 n yimvuṭiyen. D taǧruba tajdiṭ i d-yekkan si tiktiwin n yijenyuren izzayriyen ara yebdun deg lemmus uṣennaɛ n unẓul n Ḥasi Mesɛud, anda i yerza unemhal amatu n tkebbanit n Sonatrach ar tama n yisenfaren nniḍen di Ḥawt Kerbawi di Wergla. Nawal Ḥelzun. Lmus aṣnayɛi n tama n wadda di Ḥasi Mesɛud, uɣur i d-tella tirza n usefqed sɣur unemhal ɛlayen n tkebbanit n Sonatrach Ɛebdelmumen Weld Qeddur, i d-isbeggnen lferḥ-ines s yijenyuren izzayriyen i ineǧḥen di teǧruba-nsen tamezwarut. D teǧruba ur d-nesseklef ara la ddular wala d ddinar, d tiktiwin ara ten-yeǧǧen sya ɣer zdat akken ad d-rren 10 imelyan n mètre cube n leṣnaf n lgaz ara iruḥen ɣer lbiɛ. Wayagi ad iddu deg ubrid n tmuɣli tajdiṭ n tkebbanit n Sonatrach deg usefti ifazen. Je suis très content de voir le Ferḥeɣ aṭas mi ara waliɣ lxedma n yijenyuren n Sonatrach. Ayagi d ttbut ɣef leḥraca d tmusni-nsen meqqren. Zemren ad xedmen u sɛan tamusni meqqren akken ad d-snulfun. Wayen akka tettwalim ass-a, yusa-d membeɛd axeddim meqqren, u ssarameɣ ayagi ad d-yettili dima. Si tama nniḍen, Weld Qeddur yenna-d belli ur yefriḥ ara seg uɛeṭṭel yeɛnan asenfar n uṣeffi n lgaz ara d-issufɣen lqidar n 24 imelyan n mètre cube deg wass, d asenfar i d-iskelfen 635 imelyan n ddular. Asenfar-agi i d-yezgan di tama ufella n Zad Sina di Ḥasi Mesɛud. Weld Qeddur yerza ɣer laboratoire u yessefqed ttawilat imaynuten yellan deg-s, am akken i yemmeslay akked wid i d-ilhan s-yis, u yenna-d belli asirem akken ad d-yili uɛawed n tmuɣli di lxedma akked useddu. Ad d-iniɣ belli ayen akka txeddmem d ayen ifazen. Nesɛa ixeddamen u nesɛa ttawilat. Nekkini ttwaliɣ belli yewwi-d ad d-yili uɛawed n tmuɣli di nniḍam n lxedma akken ad d-nessufeɣ am akter. Ttwaliɣ belli almus unadi ur ilaq ara ad iɣleq ɣef yiman-is, yewwi-d ad icudd aẓeṭṭa akked ilmusen nniḍen. Tirza tfuk s tulya n sservis n usufeɣ n leṣnaf n lgaz di tama n Glala di Wergla. D asenfar d-isqamen 140 imelyan n luru, u yetturaǧu s-yes akken ad d-yessekcem tadrimt meqqren n lberrani, zyada ɣer tulya n 84 n srabes nniḍen d asewseɛ ulemmus n Lḥayat. Timliliyin yecban tiki nettak-asent afud s yisem-nneɣ d ssandika d imetlen n ixeddamen, d ayen fu fell-a nettnaɣ, wass-agi lfayda-ines tebda tettban-d deg wannar. D tirza s yiswiyen ibanen, asemḥes n umbaddal n tiktiwin d isallen i lxedma i usnerni n usefti i uxlaq ulmus aṣnayɛi ameqqran di Lezzayer. U deg uḥric n tmezduɣt di Mestɣanem, yella-d ufraq n 279 n yixxamen di tɣiwant n Ḥasi Memmac, ṣṣenf lbiɛ s lekra i lfayda n wid ijerden di Ɛadel Ssin, u leqdic ad ikemmel uqbel taggara useggas s ufraq n 4000 n tmezduɣin di yakk leṣnaf. Kahina Acercur. D lḥuma tajdiṭ n tmezduɣin si tesfaydi n lwilaya n Mustaɣanem u azal n 270 d tawacult i yeṭṭfen tisura n tmezduɣin-nsen di tɣiwant n Ḥasi Mamac. Ass-a Rebbi iferǧ-d fell-aneɣ s lemɛawna n ddula. والله يكثر خير الدولة. Tamezduɣt d targit, ass-a atan tuɣal deg wannar s lemɛawna d usdukkel iɣallen n yimḍebbren meqqren n ddula s ddaw n leɛnaya uselway n tegduda. Ass-a nettraǧu s ccuq meqqren, azal n 11 n sna nekni d lekra, ass-a ḥemdullah. D timezduɣin icebḥen s waṭas, yesɛan yakk tiɣawsiwin ilezmen i wid ara tt-izedɣen. Aya d ayen i d-ilan s lmeǧhudat i texdem ddula deg yiswi unewweɛ d ureqqeɛ n temɛict n yimdanen. Lwilaya-nneɣ d tamenzut i ifukken afraq n tmezduɣin n ṣṣenf la D L 1. Ass-a aql-aɣ nefreq aḥric wis sin n ṣṣenf la D L wis sin. 1314 d tamezduɣt i yettwaferqen dagi di Mustaɣanem. نكون قد التزمنا بالبرنامج. Akka aql-aɣ neḍfer ahil i nweɛɛed s-yes imdanen i wakken ad nessaweḍ ass-a ad nefreq 827 d tamezduɣt. Aḥric amenzu 100 n tmezduɣin, aḥric wis sin 238 d tamezduɣt. Ass-a aql-aɣ nefreq 279 d tamezduɣt. Imi tamezduɣt tuɣal tura d aɣbel deg yimḍebbren meqqren n ddula ɣef uqerruy-is aselway n tegduda. العليا للبلاد وعلى رأسها السيد فخامة رئيس الجمهورية. U ɣef taggara n useggas seg i nella, lwilaya n Mustaɣanem ad tessiweḍ ad tefreq 4000 n tmezduɣin s yal leṣnaf, u d ayen ara yesneqsen ugur meqqren ɣef imezdaɣ n lwilaya-agi. U di Buḥmama, lwilaya n Xancla, ttwaferqen nnig n 200 n yixxamen n ṣṣenf social, timezduɣin i d-yellan i leplan n 5 iseggasen. Tawriqt sɣur Zahra Ferḥati. 200 n tnezduɣin n social i yettwaferqen ɣef wid yenneḥwaǧen seg imezdaɣ n tama n Buḥmama di lwilaya n Xencla. D timezduɣin yettwabnan s wudem icebḥen, wimi sekren inurar imeẓyanen i waddal d tukksa lxiq. فرحانين الحمد لله. كم ملاح سكنات ما شاء الله، رحمة ربي. المرافق ملاح على الكيف. وبفضل سياسة فخامة رئيس الجمهورية اللي دعم المنطقة اللي كنا منسيين، والحمد لله كثر خير الجزائر. الفئة الكبيرة المستفيدة من هذه السكنات هي تعود للشباب، وهذا ما يدفع بالأمل في نفوسنا. كما نتمنى أن تكون برامج أخرى في الإطار الفلاحي والتنموي الاستثماري للدفع بالوتيرة التنموية في هذه المنطقة الثورية. ولاية خنشلة تتوفر على حظيرة. Lwilaya n Xencla tesɛa tazmert meqqren deg wayen yeɛnan amezduɣ, ama i useǧǧel, i lebni neɣ i ufraq. Nessutur kan seg imezdaɣ ad ṣebren yid-neɣ u ad sɛun lxaṭer, ad kksen aɣbel, atan nxeddem akk ayen umi nezmer i usali n isenfaren n lebni ara yesferḥen yakk tiwaculin. Akka tura, Xencla ttilin deg-s lecɣal n lebni n tmezduɣin s yakk leṣnaf-nsent. Sya ar 6 wagguren imenza n 2018, Xencla ad tesnerni ar ssɛaya n l'OPGI azal n 8000 n tmezduɣin yellan akka tura di lebni. نحن نستمر في هذا المسعى من أجل تلبية كل الطلبات. Nekni ad nettkemmil deg ubrid uwennaɛ n tmezduɣin izuɣar, ama d lebni ajdid neɣ d asewneɛ deg uqdim, akka imezdaɣ n izuɣar ur tthajaren ara timezduɣin-nsen, u ad ten-taweḍ s amkan lfayda unegmu. ولها دلالة تاريخية، وحتى المواطن في الريف يحس بثمار التنمية. Xencla terfed acqirru u tessaweḍ ar lebɣi-s. U di lwilaya n Tizi Uzzu tettkemmil tedwilt tis snat n rreḥba n yigerdan deg wass-ines wis sin deg uxxam n yidles At Mɛemmer s wahil d ameqqran urafaq n warrac yuɣalen ɣer llakul, u dɣa rreḥba tella-d s yisem Agrud n wass-a d argaz n uzekka. Reportage Razek Lexḍari aya. Ilmend n tuɣalin ar leqraya, axxam n yidles n Mulud n At Mɛemmer ihegga-d rreḥba tis snat n uqcic u tin ara idumen 6 wussan. Aseggas-agi nexdem-it-id ɣef twennaḍt, nemmeslay-d ɣef akken ilaq arrac imecṭaḥ ad issinen, ad ẓren d akken tawennaḍt-agi ilaq ad ḥadrent fell-as. Amek i tettwalim akka deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, aṭas n temzikniyin i yellan. Azekka aussi ad tili une projection d'un film à la cinémathèque, ad tili une pièce théâtrale, et le théâtre Kateb Yassine aussi, ccna leḍyur, d yiwet tceqquft i yelhan aṭas, aṭas. Timzikent n ttṣawer, lwercat ar tama n temkarḍit n tektabin, d kra seg wayen i d-yellan deg wahil n rreḥba-agi. Ljournal-agi yesɛa kullec, ayen yeɛnan littérature, le dessin, la bande dessinée, la poésie, la science, la technologie et l'environnement. Tura bibliobus-agi-ni yettak tiktabin s axxam ad teɣreḍ. Mais tu vas les rendre Mais pour les ramener à la maison, il faut la carte d'identité. Bibliobus tusa-d ar Tegzirt, ass-agi usiɣ-d ɣur-s ar Tizi Wezzu. Aṭemmaɛ d isem n yiwet n tceqquft umezgun i yellan diɣen di ttiɛad n rreḥba-agi. Iswi-ines i warrac, i wakken-nni, ṭṭmeɛ, qqaren-ak ṭṭmeɛ diri-t, lqenaɛa d lkenz ur nfennu ara, imi uccanen-nni ttazzalen i wakken-nni ad ččen alɣem, ar taggara ur ten-id-iṣaḥ alɣem, ur ten-id-iṣaḥ uyaziḍ, qqimen akken i laẓ. Déjà ḥemmleɣ-tt, l'histoire-agi. Ça me plaît. Après, ad ruḥeɣ dihin kan. Ad d-uɣaleɣ, ad afeɣ des costumes. D rreḥba ara ikemmlen alammi d 12 seg waggur-agi i nella, wiswi seg-s s umata d arebbi n leǧyal. Uḥareb n rrebrab u s lmeǧhud n lɛesker, sin irebraben sellmen iman-nsen lɛesker di Ǧiǧel, di tama taɛeskrit tis 5, wagi d Ba Ɛebdelḥakim, umi qqaren Abu Ǧana, ikcem i rrebrab aseggas n 1992, akked Qaf Yazid, umi qqaren Lmetna, ikcem i rrebrab aseggas n 93, ɣur-sen snat tmekḥlin Kalachnikov, lakked setta n ttɛemmirat. Usmekti tawacult urebrab Qaf Yazid, tameṭṭut-is lakked xemsa n warraw-is, sellmen iman-nsen i lɛesker di Ǧiǧel di 30 juin aseggas n 2016, u sawlen-as akken ad isellem iman-is u ad yuɣal ar twacult-is. Dɣa ilmend n waya, aɣlif n temḥaddit isawel i irebraben akken ad farṣen tagnit u ad uɣalen ɣer ubrid uqbel ad ifut lḥal, u ad d-sfaydin si leqwanen i yetteddun tura, am wid merra i d-isellmen iman-nsen. Ibeddi zdat usuffeɣ n sselɛa berra tlisa d lǧrima yettwaneḍmen, lɛesker ḥebsen sin n wid iserwalen sselɛa berra tlisa di Beskra, u ḥebsen snat n tkeryas, deg-sent ddexxan, u di Suq Ahras, Tbessa, Ṭṭaref, ḥebsen aserwel n lqidar meqqren n licence, u di Tamenrasset lɛesker ḥebsen sebɛa n wid iserwalen sselɛa berra tlisa, u ḥebsen takerrust ṣṣenf 4x4, u iǧadarmiyen s lemɛawna akked iɛessasen n tlisa di Tlemsan, rran-d lqidar n lkif, am akken i d-ḥebsen tmanya n yemdanen, yid-sen xemsa n tmekḥlin n ṣṣyada, s wudem yeffɣen i lqanun di Bni Wennif, di Beccar. Si tama nniḍen, lɛesker, iǧadarmiyen akked iɛessasen n tlisa ḥebsen-d 25 imhujar yettidiren mebla lekwaɣeḍ di tmurt-nneɣ, di Lwad, Taɣerdayt, Beccar akked Tlemsan. Lezzayer tesḥassef ɣef wayen i d-ittilin mgal inselmen n Rohingya di Myanmar, u tessawel i lḥukuma n Myanmar akken ad tḥader ɣef yimezdaɣ n Rohingya u s lɛejlan u ad ddmen leryuy ilaqen mgal teqseḥ-agi, u ad texdem ddur-is uḥader ɣef yimselmen n Rohingya. U Lezzayer tessawel i tmetti tagraɣlant akken ad tenḥerrek s lɛejlan s usqamu n laman, asqamu unnig n yimhujar, i tririt n talast i teqseḥ i d-ittilin mgal imezdaɣ. Ksan lejnas, agraw n lejnas yedduklen iberreḥ-d ass-a belli leḥsab n lmuta inselmen n tama Rohingya di Myanmar i txazabiyin ixedmen lɛesker mgal-nsen iɛedda 1000. Ɛla ḥsab isallen, am akken i d-nnan belli nnig n 4 umelyun n yemdanen, gar-asen imhujar n Rohingya, kecmen ɣer Bangladesh, umbeɛd ayen yeḍran di octobre 2016 i tmurt n Marikan, u tamurt n Marikan tesḥassef ɣef ccedda-agi n Myanmar u tessawel i yimḍebbren akken ad ǧǧen ad kecment lemɛawnat ɣer tama n Rakhine. Zznezla i yewten di swaḥel n Miksik iḍ n lexmis s lǧehd n 8 tseddarin ticcert 2 ɣef usellum Richter, txelf-d 15 n lmuta, ma drus. Walmus n unḍar yenna-d yezmer ad d-yili tsunami i tsaɛtin i d-iteddun i leswaḥel n Lmiksik, Guatemala, Salvador, Costa Rica, Nicaragua, Panama, Honduras, akked L'Ecuador. Ad nuɣal ɣer isallen n tmurt-nneɣ deg yidles. Tarmist n tẓuri d yidles n lwilaya n Lezzayer thegga-d iḍelli tadwilt tis 14 n Landalusiyat n Lezzayer s yisem Itran akked tdukliwin, iswi-s d tikci n wafud i usnulfu. S wakka i d-nekfa isallen-nneɣ. Tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ. Neǧǧa-yawen talwit ar timlilit.